Ubumwe bw'Abarundi, muheto w'abasokuru wadusubije inahe. Mr. Kamana n'Umurundi. Soko ridakama. Mr. Kamana n'Umurundi arabemeye. Uburaro n'uburamuko, agasomasoma arakatsi. Oya. Kaka ari Abo abantu bacomeka no mu gisu. Mu gisusu. Mu kabuno. Urumva agasomasoma ni kakaporo bafata umusoma bakinjiza muri anisi y'umwana. Mr. Kamanda turi kumwe, wa muntu atunza cyane. Urabona iki ni igitanda, ngo aryamye arashobora kuryama ngaha akazundi Kamanda, nivyo? Aha tworyama abakomanda bane, batandatu. Batandatu. Yes, bakunzi b'Ikirezi Web TV, ntiwibagire kugira s'abonner cyangwa subscribe kuri YouTube. Ni Starboy Promoter. Aha turi ni hehe? Twaje ku mukomediye musanzwe muzi w'umusitari kandi abikora bigashimwa, nawe si uwundi ni Kamanda, aho akora ibikorwa bishimishije. Aha twashitse ni kwa Kamanda. Yes, ntiza amaso wongere untize n'amatwi, naje kubera ijisho ngaha ku mukomediye wacu Kamanda. Yes, twagiye, ni Starboy Promoter kuri microphone. Yes, uko freshi au tukaribisha hata vipi sasa tunatoa viatu Mr. Kamanda ni tapi. Yes, amubona twashise, bakunzi b'Ikirezi Web TV, twashise ni kwa Kamanda. Yes, ngo twababwiye aha turi ni munzu kwa Kamanda, wa muntu akina manu zenya amakomedi amwe asarisha mu kanya gatoyi. Ndazi ikiganiro muraza gutenga mwume. Ni Starboy Promoter, ntiza amaso yawe naje kubera ijisho. Aha ni munzu kwa Kamanda, urabona gusa aryamye agera ngaha, uwundi ashatse arashobora kuryama ngaha munsi bakaba babiri. Yes, mudutega amaso tu, byose ni bye ibintu by'amafiza cyane gose, ni ibintu biza kuryoha kandi biza kuryohera ijisho. Yes, Kamanda, vipi bro? Salama salade salamini. Uko fresh blaze? Niko fresh, niko poa, kama kawa kama dawa, mi nipo tu. Ni Mr. Kamanda, Mr. Gikuri, Mr. Bugufi, Mr. Rute. Yani none ko ndavye ziriya muzi ko mbona ari zirezire kandi nawe uri mugufi bro. Achene usutu varizi iri harya, iyi portemanteau yiwanje iri ngaha, umwanya naragura garderobe ya, ariko manageri wanje abaca yingurira sana. Mr. Kamanda ya, turi kumwe, wa muntu atunza cyane. Urabona iki ni igitanda, ngo aryamye arashobora kuryama ngaha akazundi Kamanda, nivyo? Aha tworyama abakomanda bane, batandatu. Batandatu. Ujya mutipe nari mbonye ari ngaha muravuka? Ya, ni petit frere ya. Kubera iki wise Komanda? Jesi niyise. Dusanzwe tuzi Komanda ari umuntu mwagitera ari aho yasohoye sinema. Komanda bisigura iki? Komanda yoba ari parti y'iki ku bantu batazi ikintu bita Komanda? Komanda en fait, komanda jewe igihe navuka ipete ry'ubukomanda ryari riri hiti encore. Reka ndabigusigurire ipeti yangu, uzogenda uza uravuga ibintu uzi. Sinagiyise. Abantu bibaza ati ndikunda, oya, jewe umva ico gihe rero camvuka ari ndi mugufi uku nyene. Ego. Igikuri. International de Burundi. Igici igipande. Ya, urumva mvutse ndi mugufi, papa wanje mutonya yitwa Sinase Edouard aca avuga ego kweri tuza twaronka umukomanda, komanda wa famille Sarara na famille Evariste. Evariste ni papa wanje, urumva ya yitwa Magoyage Evariste ya. Sawa. So urumva abari ngaho, mama Speciose awana yavyaye umukomanda, yavyaye umukomanda, yavyaye umukomanda, mama Speciose yavyaye umukomanda. Urumva rero ya komanda riba rihabaye success hit uko nyene nukuntu naresha. Wari uruntu ruvyibushe babona kuzoba muremure. Yero gratete. Reka sinakora kugira nze ndonke amachenzi. Cyangwa uje ndatera icensira. Yego kweli. Hama rero izina rya komanda rica ribahita uko. So abantu rero bari ngaho, je amazina y'ukuri nitwa Mizero Gustave. Gustave. Yeah. Yeah. Apana ndimira abantu ya Gustave umuntu. So tanguye kuvukana, nkivuka, kuko umuntu avuka ataco yambaye ya, en fait na nkivuka natanguye kwambara ico bita icayi, kuko n'amalenje. Amarenje. N'ivyahi nyene, ibitenge, pampers n'izari bwazi. Wambara ibintu bimeze nk'ibi. Umuntu azobesha. Vyaragumva. Nawe nta pampers wambaye nukuri. Je narayambaye, mimi niko wa zamani kama. Wewe bakwinishije agasumasuma. James 40. Agasumasuma arakatsi. Oya. Kaka ari Abo abantu bacomeka ino mu gisu. Mu gisusu. Mu kabuno. Urumva agasumasuma ni kakaporo bafata umusoma bakinjiza muri anisi y'umwana. Hariya Kwara imino ntiyari bwatse, hari abantu benshi batazi iyo système, kandi ukababona bishe bedura uka jewe desore sha nasombe byari umukobwa tugeze gukundana, yarabesha ati nta sombe arya. Chéri, je nta sombe turya. Umunsi umwe rero acaraza, rero tugiye kuri anife y'umujama wanje yitwa Ige Nyamuraka. Ewa n'umukobwa rero twasohotse iwabo, hari isombe n'ibiharage, bya bisombe bivanze n'ibiharage. Ya aja ngagu nukuri niwe yabaye uwa mbere gutwinga. Aratabuka bya bisombe n'ibiharage biba biposhije ngaha hejuru kugiye. Cyo biraboneka. Ndabibona nyene ko Kandi yari yabuze ngo nasombaje. Uca uramufata. Kandi abantu benshi b'abakobwa bamwibuka kwibrosa ajya mu bagiye gufungura. Ari abantu bati bros. Ego. Niwo musheri wawe yarimo. Ntiyibrosa. Kuko yarambeshe ntasombaje encore, ati je n'ibiharage ikora amante. Yamukuruga. Aramfuruka. Agwaye inzoka. Yavuga intestin mama. Intestin, nawe ukavuga ati aho kuvuga inzoka uvuga intestin. Ndamubwira ati niyo ugwaye naco imisi y'igisuma ni 40. Wewe mu kumusoma wabigenza gute? Yari mugufi nka wewe? Je nta mukobwa uri umukobwa mugufi ntuze kwegereka manda. None ucahagarara ugasonga bugari. Umukobwa murefu nyene umwe, reka wowe kora ncira inkuru sinaribubazize. Hama ndamubwira: "Chouchou, kuri igifiriti ku menyo." Kumbe yagendanye bwa boro bw'ubuyo bwa fondoti, acaja kugira umukobwa kugeza n'ubu aranyanka urunuka. Namubwira ati vraiment ntiwari guyanje, kuko yaba guyanje ntiwambesha mu rukundo. Je sinkunda umuntu ambesha. So wewe rero bakwinishije agasomasoma rero, agasomasoma. Je ndakunda inkuru ndayitere ndayiheze. Wayorankire. Ego, twagiye. No mw'ishuri birabonekana ko agorana cyane. Jewe ndaderanje, déranger international. Ya, man. Abantu batazi aho wavukiye, waba wavukiye muri province yahe, muri quartier yahe? Ya, je papa na papa wanje n'umunyamuji. Ya, na je ni umunyamuji. Sinishimye. Mama wawe? Ati ni abanyamuji tuvuka, ariko ntiturijya tubona batwara igisagara, igihugu na ariko turi abanyamuji. Twe ariko turi abanyamuji, amahera tuzokwama tuyafise. Ariko bakamanuka i Bujumbura. Kuyarondera. Ko tuyarondera, ariko je ni umunyamuji, mvuka ngaha muri quartier Gasenyi, ya muri Taba mu Gihosha. Ya. Usanzwe rero uzi n'ururimbo rw'igihugu, Burundi bwacu, Burundi buhira, ushobora kumbandaniriza? Hari n'indirimbo yo Bandanya ngaho Kamanda, twaririmba banza umbwire. twaririmba ku ishuri: "Ubumwe bw'Abarundi, muheto w'abasokuru, wadusubije inahe na Mr. Kamana n'Umurundi. Soko ridakama." Mr. Kamana n'Umurundi arabemeye. Ububaro n'uburamuko N'abato n'abato n'abakuru. Ya. Mr. Kamana. Répétition. None muzi ati Burundi bwacu, Burundi buhire. Mr. Kamana, yes, tudatevye kuri kamera turi kumwe na DK. Yes, aha turi kumwe na Starboy, ni Devereux Dorate. Ikintu kituzanye ngaha, Mr. Kamanda, tuje kubaza. Narabonye post kandi nawe warayintungikiye, uvuga yuko wavuye mu Ihuriro TV. Vyoba ari ivyo? Ushobora kuduha umuco ku bakunzi banyu bamenye yuko abahora babamanageninga muri Ihuriro TV vyoba vyarahindutse cyanye mukiriyo? Tukeneye kumenya ukuri. Je naje kubabera ijisho, abakunzi mudutege yompi, ubu niwe aza kubabwira ukuri. Yes, twagiye, Mr. Kamanda. Twagiye, twagiye ya. Yes sir. Ubu unye ubu nshaka nansange kuri Commandant TV, agire subscribe ya niyo ibikorwa byanje ndabikorera ubu ngubu yo. Ubu sinkiri muri Huriro TV, byinshi nagenda bivuga na byinshi urabizi, nawe kubwiye, so ni byinshi byinshi. Ubu woba warahinduye manager, woba waramaze kuronka manager wawe muri Kamanda TV? Ya, muri Commandant TV, ego, nabikorwa TV. Ku bantu batamuzi, ushobora kumucisha ko ngaha kidogo akumva ati manager wa Kamanda n'ubu unyagezweho, kuko namwumvise jewe numpisha namwumvise. Yara yitwa Ndikumagenge Theogene ya. Asanzwe aba mu gihugu icahe, akora ibiki? So ibyo ushaka kumenya, ibyo akora cyangwa igihugu abamo, so Barashaka kubimenya abafanzi bawe, kandi na jewe ndimumenye ko ndi umufanzi wanje Kamanda. Ni Umurundi yitwa Ndikumagenge Theogene ya, hama n'ibikorwa byiwe byinshi mubisanga kuri Ibikorwa TV hamwe na Komanda TV. Ya, Ndikumagenge rero turi kumwe niwe turakorana, ibikorwa byiwe n'iby'iwanje ya. Ku bantu bariko baradukurikirana barashaka kumenya, mbega Ihuriro TV ni igiki vyoba vyarapfuye na Kamanda Team? Ni igiki coba carabatandukanije? Barashaka kukimenya, ushobora kubabwira ku muriri? Ya, nshobora kubabwira ku mariri. So ubwa mbere na mbere gituma navayo, so urabona abantu twakora ari abantu benshi bibaza harya muri Ihuriro TV turayoragura amamiliyoni, batsuyu barabyumva turi yo bagomba ba amamiliyoni, amamiliyaridi, mama eti ile chini nalipa nini nani tunayua kama Kwa nalipa. jumla unatia vitu vinapata views nyingi, malaiki. Sawa, unasikia, lakini ivyo rero turavuga ati igihe igihe twakora nama nta gahembo n'ukuri kw'Imana twaronka sesi, ndabaga ati rero Urumva mwari muri ese. Ntitwari muri ese, twarakora nyene. Bagomba kubakoresha nk'abantu muri ese kandi muri professional. Ewana, abantu sevragi ikintu ni Imana nigikorera ubusa. So Kera nari nibagije ati boba babirukanye yuko mudashoboye nyene, ati navyo muze gatubirukanye. Aya, igituma nabonye muri Ihuriro nta rukundo bafise, urazi igituma ata rukundo? So jewe naragwaye, ndagwara, ndaremba, ndaja mu maserumu. Ya, ndafise Ariko ubu fagitire. niko poa. Niko poa no ko Hapo ndio nagabanutse. fresh, naona na mkono unazitera. Oya, nagabanutse, c'est vrai, nahora ngwaye. Uraterura ivyuma ariko. Oya, ibyo Imana ibindinde. Noca mba mugufi cyane, urumva muzoca usanga nsubiyemo kuzigabanisha. Urumva ugwaye warakize, ariko ntacyo bagufashije. Kandi nakuri naravye, ndamubwira boss med yavye arantelefona ati ngo ukore interview na zake mbari zake nyene, ngo ukore interview nawe, interview ya ndavuga ati so ndagwaye boss, uko nyene mu cubahiro ndagwaye, nabati ingo mukore vraiment ndakuripia moto alele tu, nabati ndagwaye. So kweli nari ngwaye, nambaye ipantaro zibiri, zitatu n'imipira itatu, ndiko ndajuguma. Wari ugwaye cyane, pole sana Kamana. Ishuka zibiri, zitatu zifumye. Bara ishuka zibiri uzigerekeranije zifumye. Pole sana mutamu. Leta ariko imbeho haguma njugumira, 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 njugumira. Sanga wari ugwaye malaria. Malaria nukuri, ego, ko yari malaria, kuko naheruka guhora malaria en 2010. So ndababwira ko umuntu abantu baje kundaba n'abantu Bwanashamba Beti na Mireyi. Nawe mukorana. Baba mama tukunda gukorana baba. Ismail ntiyaje? Walayi kweli. Ismail ariko musanze muri kumwe mu Ihuriro TV? Twari kumwe mu Ihuriro. Nawe ne muba mwaravanyeyo canke nawe ne aracari? Bazi ibyo mu rugo rwanje, ntumbazi ibyo mu ya. Ubu rero we wazanye Kamanda TV. Ya, none umuntu ubona ibikorwa. Turabibona kandi turazi urahambaye man, petensi kwanza uko wa fresh kabisa. Mungu mbere sisi nyuma. Kabisa. Bakunzi b'Ikirezi Web TV, ni wa mukamanda twabazaniye ngaha ahejeje kubabwira ukuri. Ntuze wumvirize ukuri ku wundi, uzokumve kwa nyeneko, sivyo Kamanda? Ya, ukuri ukubwirwa n'ukwibwiriye. Ya, ntuzokugende kubaza hariya ntiwabonye ubu nuko utaravye na statut. So nari nashitse ukuri k'umuntu ukubwirwa, sinoja ngaho muje ngaho. Urumva rero sinabwaheze kukubwira. So muri iyo ndwi nyene tantine wanje yaciye apfa. Yo, pole sana mtaa. Kera kuri statut nta n'umwe atayiravye. Nani bagushikiye? Nukuri abantu baje kundaba ni Fridia Mireye, Betty Mutokambari, Bwana Shamba. Mtoka mbali sana, ndamuzi. Ijya mutibe vraiment yanshitse ko vraiment Imana imwezagire. So reka rya inshuti y'ukuri uyibonera mu magogo. So no utaboneye inshuti y'ukuri mu magogwa wumva gute? Kamanda ati jewe navuye muhiro kuko nabonye atari urukundo bamfitiye, kuko iyo baza kungira urukundo nari kugwara bakamvuza canke bakanshikako, bakaraba ukuntu ngwaye, bakaraba n'amagara yiwanje. Nico cyatumye agira hano ava mu ihuriro. Ukeneye ibikorwa vyiwe yabivuze, reka tongere tubimubwire. Ugire subscribe, ugire na s'abonner. Yes sir.